A palinak ah khan nu le nu, pa le pa duh awk thu kha si. Bible in ziangtin in zirh ti kha si. Tu ka ti vekin, ka sim zo vekin Bible ah khan kan ṭhum aw ding ih, cuṭhen khuitawk ah ka um, cun zo ka si timi kha kan tah awknak ding kha si. Culen hi vek ih sinak thleng aw pawl hi 45% ti himi khi mah le mah that awknak khi a tam ti si. 18 to 45% kha. Curuang ziangah ti le khan anmah le mah tla khi voi tampi ah an duh aw lo, khimi khi. Sinain an thleng aw thei nawn lo. Khimi khi tam, cutikah khan, kiang le kap in le khan an rak zoh dan kha dang thluh tikah hin, anmah te nom awknak um lo tawkah. Cutikah khin a tampi hi mah le mah khi an tuam aw ṭheu, khi pawl khi. Cutikah khin, a poi em emnak si. A hleice in, kannih Khristian a taivuan ta cun kan zoh dan kha dang thluh tikah khan, hitawk ah anmah te le van an tuan bak thei nawn lo. Khimi si tikah khin ralrin ṭul, mah le mah siatsuah tla an tam cuang timi hi hitawk ah hmaisa ka run sim duh. Ka run siar ding ih Bible in ziangtin in zirh ti ah khan Puithiam Hnaṭuan a tumpi 18 fate 22. Nunau ihpi vekin mipa cu na ihpi lo ding, cucu fihnungza a si. Puithiam Hnaṭuan a tumpi 20 fate 13 thotho ah khan, kanmah te kan rak siar ding, ka run siar nawn lo ding, i sau tuk pang ding ih kan hmu. Culen Rom a tumpi 1 a fate 26, a fate 27 thukham thar, ka hi ka run siar ding ih. Hi thu ruangah Pathian in annih cu fihnungza hurkuannak ah a hnong hai, ziangahtile an nunau pawl hman in an sinak hmandan keel cu thlengin an sinak kal in an hmang. Cun cutivek thotho in mipa pawl khal in nunau thawi pawl awk dan keel cu tlansan in pakhat le pakhat an cak hiar aw dohdoh ih mipa le mipa mawi lo zet ih ti aw in an sual man co ding awk cu an co a si, timi kha Rom thukham thar si, timi kha ti, timi kha si. Culen, kuat khat Korin tumpi 6 fate 9 kan run siar zo ih, ziangahtile kan taksa hi kanmai ta si nawn lo, kan duh duh kan hmang thei nawn lo, neitu kan nei zo thu kha si. Kuat khat Korin tumpi 6 fate 9, miding fel lo pawl cun Pathian uknak ram an luah lo ding ti nan thei lo maw? Bum in um hlah uh, nupa sualnak a tuahtu siseh, milem a petu siseh, a uiretu siseh, tawka hur siseh, mipa le mipa, nunau le nunau nuam a tawltu pawl siseh, ti kha a tampi um lai. Fiangten a run ngan, a duh lo thu, thukham thar, thukham hlun ah ti. Cun a netabik ah Rom a tumpi 1 fate 28, Pathian thu thei nain nan sungih camter an duh lo ruangah an ruahnak a siat. Thil ṭha le thil ṭha lo thleidan an thiam lo. Pathian thu lun lo ngai lonak ih rah a si. Pathian thu lun lo ngai lonak ih rah a si. Khami kha Bible in simmi kha si. Fiang zetin thukham hlun le thukham thar ah a duh lo thu kha an sim. Sinain ziang ruangah so an tuah thotho ti si le khan, an duhnak kha Pathian thu neh nawn lo. Pathian thu kha an thei nain an thinlung an camter duh lo. Khami ruang ih tuah kha si. Curuangah hin, mi piangthar hrih lo pawl an si. Thawl zong ti. Khami kha Bible in sim dan si. Cule zumtu dik in teh kan tuah ding si maw ti kha si. Kuat khat Korin, tumpi 6 fate 19, 20 kan siar zo, ka run siar nawn lo ding. Hitawk kan hmuhmi cu kan taksa ruangpum ih kanmah ta si nawn lo ih Pathian ih control mi, Pathian ih ta si timi kha kan hmu thei. Curuangah zumtu diktak Pathian Thlarau ih ukmi, cencilhmi kan si ahcun kan tuah lo dingmi kha si. Zumtu kan ti aw rero ih khavek kan run can a si ahcun kan piangthar ngaingai lo tinak kha si. Khami kha fiangten, kan thei dingah ka duh. Cun, ziang ruangah ti le khan, Rom a tumpi 1 kha kan siar seh, fiangten sim. Hi vek a tuahtu pawl hi Pathian thu thei nain lung duh lotu pawl an si. Hna nan thei ih a suak men. Ti khami pawl ih tuah ṭheumi kha si. Culawng hman si loin hlanlai Noah san seh, cun Sodom le Gomorrah Pathian ih a siatsuahnak pawl kan zoh seh le hi vek sualnak ruangah a si. Siamṭuannak tumpi 19 kan siar si le khan Bible ih sualnak tawpkhawk a timi kha si. Curuangah hin, zumtu ih kan ti dingmi si lo lawlaw timi kha si. Curuangah hi vek Sodom le Gomorrah kha hi vek sualnak an tuah tikah Pathian in a chamsiat lawng an si lo, a siatsuah thluh. Hi vek ih a ra suah vivo ih kanmah kan zumtu kan karlak tiang a umnak hi Pathian ih caan nai zia langtertu kha si. Pathian ih a ra ṭum caan a nai zia kha in hmuhtertu kha si. Sualnak tawpkhawk Pathian ih tenmi a timi kha hi vek pawl kha si. Curuangah hin khami kha Pathian ka rat caan a nai timi kha vek pawl an tam vivo si le Pathian rat caan a nai ti kha kan thei ding. Culen an hnenah teh ziangtin Pathian thu kan sim ding ti kha si ti. Kuat khat Korin, Bible kha kan siar sak kha ṭul ih, cule khan a thupi em em cu Tawng va sim i va sim lawk ding si lo, ka kha ti. Thlacamnak tla nei ta ṭul cu lo le cun Pathian thu an thei tuk. An lo el ke na buai ding. Cun kuatkhat Korin tumpi 10 fate 12 ah, zokhal ka ding a si a titu in, a ruat awtu cun a tluk lonak dingah ralring seh a ti. Curuang khan kanmah tla kha kan si thei ve cu, pe hnuah. Curuang khami kha kan theih ringring ṭul. Cun kan nau le tla an si thei le cu. Tu hi tawk i kan nau le pawl tla cu khua lam i ka theihmi tampi an um, keimah i sungkhat tla an um. Khua lamah punghman te kanmah vek toto an si. Sai tawk an thlen hnuah kha vek an cang. Cutikah hin thu kan va sim zik te khan kanmah kan ralrin ṭul. Keimah tla thleng theimi ka si, ka nau le tla thleng theimi an si, ka sungkhat tla theimi an si timi hi tawk ah kan nei ding ralring tein thlacamnak thawn, Bible thawn ṭha te kan sim kha ṭul. Kuatkhat Korin tumpi 6 fate 11 ah an hnenah teh ziang tiin Pathian thu kan sim ding ti. Tu a nu le nu, pa le pa duhtu pawl hnenah ziang tiin thu kan sim ding. Te Bible pakhatnak khan kuatkhat Korin tumpi 6 fate 11 binak lam kan siar ding i, asinain Bawipa Jesuh hmin in le kan Pathian i Thlarau i kholhmi, thianhlimtermi le thiamcotermi kan si. Ziang vek sualnak kan neih kha le Pathian in thiam in terter zo, in ngaidam zo thu kha, ngaidamnak thu kan sim ṭul. Cun John a tumpi 8 a fate 1 ihsin 11 kan siar si le khan a sual lai, nupa sualnak tuah lai an kaihmi nu kha si. Khami kha ziang ti ha Jesuh in a ti ti le khan, kei khal in thiam lo, lo coter lo ti, feh awla va sual nawn hlah ti. Curuang tuihsun ni tiang ziang vek dinhmun a si kha le khan, Pathian a lo ngaidam thei. Pathian lo duhdawt. Sinain na tuah nawn lo ding kha thupi, na sual na siar ding kha thupi timi tla himi Bible tla si. Cun Kolosa tumpi 2, 13, 15 ah dan buarnak hmuahhmuah ah a lo ngaidam i a hnenah a lo nungter zo ti, na sualnak kha lo ngaidam thei timi kha kan sim ṭul. Mi ṭhenkhat i kan ruah ṭheumi khi Pathian in ngaidam thei lo ding timi khi hitawk ah Satan in theiter cu. Pathian cun ngaidam thei lomi a nei lo ti khi kan thei ko nain Satan in a lo ngaidam thei lo, na sual em em kha timi kha tawk kan theiter. Khami kha Pathian ngaidamnak kha kan sim a ṭul. Kolosa tumpi 3 fate 13 ah Khrih in kan sualnak in ngaidam zo thu kha kan sim a ṭul. Kan ṭheh zik te. Culen kuatkhat John a tumpi 1 fate 9 in 10 kan sualnak pawl kan phuan ahcun kan sualnak in ngaidam dingin le dingfel lonak hmuahhmuah ihsin in thiangfai dingin anih cu mi rinum le midik a si timi kha si. Curuangah kan sualnak kan phuang i Bawipa in ngaidam aw kan ti ahcun Pathian in ngaidam ding si. Curuangah mahte beidong i pakhatkhat cang ai cun ti, Pathian hnenah na sual phuang awla Pathian lo ngaidam thei timi kha fiang zetin Bible tla khan a min sin ding i, ti kan siar sak ding thlacamnak thawn Pathian thu kha thil ti thei ti, mi nun thleng theitu kha si. Hi pawl kha kan siar sak ding, cule sim dingah teh zumtu pawl kan hna si maw ti? Si tuk nga le, ti, si tuk. Khami kha Jesuh neitu pawl i kan ṭuanvo si. Tu kan fellowship ah dan um men thei, khami kha kan nautat ding si lo. Kan zoh dan dang ding khal si lo. Khami kha kan mission sawn si, kan hnaṭuannak ding sawn kha si. Cun an hmin sal rori thla kan camsak dingmi kha si. Culo i hmuhsuam ding kha si lo ti. Khami kha duhdawt sawn lam ding le an hrang i thlacamsaknak ding le kan Pathian hnaṭuannak ding kha si timi kha a thupi tuk Khrih hnen i hruai ding kan mai ṭuanvo si. Tu hi tawkah pahnih pathum te an um men thei. Minung 400, 500 thla kan camsak tikah Pathian an thinlung cu thleng thei tuk. Minung 100 thla kan camsak ahcun Pathian in a hruai kir sal ding a hlan vekin. Curuangin kan hmuhsuam ding si lo i kan duhdawt sawn ding, an hmin sal rori in tuihsin ti thla kan camsak ding kha si. Cun Pathian thu cu thil a ti thei. Hebru tumpi 4 fate 12, 13 kan siar si le khon, nunnak le thlarau le hlikhlok le thlik ṭhen awknak tiang khal suntlangtu le thinlung i ruahmi le tumtahmi pawl theitu a si ti Pathian thu kha thil ti thei tuk. Curuangah tuia thinlung Pathian thu a thei nain a lung duh lomi thinlung hak pawl kha Pathian thu in a ṭhiat bal thei tuk. Curuangah thla camsak ding, Pathian hnenah kan hruai ding. Nikhat ni ni ahcun tu a si lo hngah leh hnu ahcun ṭap a thei awknak nei leh ding timi kha Bible in simmi kha si. Cu lawng hman si loin kuat hnih Korin tumpi 5 fate 17nak ah Khrih a umtu cu mi thar a si ti. Pathian thu a theih taktak tikah hin a thinlung ah khan Thlarau Thianghlim a ciancin. Cutikah Thlarau Thianghlim nuam teten a zirh ding i nuam teten a ṭha vivo ding. A thupi bik cu Pathian hnen i kan hruai ding kha thupi.